Nous nous trouvons à Casablanca, ville du Maroc, abritant plus de 4 millions d'habitants, parmi lesquels on trouve des citoyens de toutes croyances, de toutes couleurs, de toutes catégories sociales. Et alors que ces derniers parcouraient les rues de la ville économique, songeant à leur vie bien remplie, l'un d'entre eux s'arrêta, à vue d'un sans-abri, sur une pensée. Celle que finalement, nous appartenions tous à un seul groupe, l'humanité. Ce sans-abri, sans en avoir conscience, devint alors l'objet de discussion d'un groupe d'étudiants qui décidirent de raconter son histoire et de surtout la faire entendre. Voici Ahmed, le porte-parole de tous les sans-abri du Maroc, qui arpente les rues de Casablanca depuis plus de 20 ans. الحالات ديالي انا ونمشي للروضه خير اش نبقى عايش ملي غنعيش هاد التمام هاد العذاب وهاد الترفيه محروم من اي حاجه محروم منها ما كاينش شي مؤمن اللي جا قال لي شي بان يجي هاك واحد البيت استقر تتموت ولا بسم الله هاك واحد البركه وانا ما عندي ما ندير ديك البركه ديال ما عندها ما تقول لي غنديها كاع غنصرفها وما غتسالي هادشي بحال هكا. Et alors que les paroles d'Ahmed leur résonnaient toujours en tête, le groupe d'étudiants fut témoin de la mésaventure de ce monsieur qui a choisi l'inconscience, l'oubli, plutôt que de se voir constamment ignoré, mais qui fut, encore une fois, victime de la tyrannie de la majorité. Ils n'ont pas choisi la rue. La rue les a choisis. Depuis, que ce soit à travers le vol, l'addiction, le crime ou la prostitution, ils devinrent des survivants. Voici Nabil, un cas représentatif. الأب ديالي مفارقة مع الأم ديالي في 78 خلوها عندي في الشهر صافي بحال ما خرجت من 87 خرجت للشارع. من 87 خرجتي للشارع؟ يعني كنتي شحال كان عندك في عمرك ديك الساعة تقريبا؟ تقريبا كنت عندي في العمر ديالي شي 7 سنين من بلي تقريبا المدة ديال شي 16 عام ولا 18 عام بالطيريزاسيون ديالي بكلشي ديال بالورا. عندي جوج شدات مضاربة كانوا جوج شي وحدين بغاو يديو لي الفلوس ديالي ضربتي فيهم واحد درت عليه عام ديال الحبس. ضربتي بموس مشيتي عام الحبس؟ بموس ديالو. Tandis que la recherche aux SDF prenait fin pour la journée, nous rencontrâmes M. Nabil Joff, étudiant à l'ENCG Casablanca et fondateur de ENCG Vines et ENCG Land. السلام عليكم. في الوقت اللي نتا ولا انتي كتكون في داركم مغطي على البرد ومغطي على الشتا، يقدر يجيك الجوع تنوض تاكل، يقدر يجيك البرد تمشي تزيد ديك الشفطه وتغطى. في هاد الوقيته اللي انت كتمتع بها الحياه كاينين بزاف الناس اللي هما في الزنقه اللي هما برا ما كيلقاوش اللي يعاونوا، كيجيهم البرد ما كيلقاوش باش يتغطاو، كيجيهم الجوع ما كيلقاوش باش ياكلوا. علاش هاد الناس حنا ملي كنشوفوهم ما كنديواش فيهم. بصح هاد الناس كيحتاجوا لبزاف د الحوايج ماديه، كيحتاجوا للغطاء، كيحتاجوا للماكله، كيحتاجوا للماء، كيحتاجوا بزاف د الحوايج، كيحتاجوا الحوايج. ولكن اهم حاجه اللي حنا واخا كنحاولوا نوفروا لهم الحاجات، اهم حاجه كنساو هي بلي هاد الناس هما عندهم احاسيس، بلي هاد الناس هما عندهم واحد القلب،
هاد الناس كيحتاجوا ان الناس يحسوا بهم، كيحتاجوا انهم يحسوا كاينه واحد العائله، كيحتاجوا يحسوا ان كاينين الناس اللي يخافوا عليهم. هادشي اللي خصنا نوفروا لهم. بغيتي تكون عندي شي سكنه شي حانوت، شي سكنه وشي حانوت ندير فيه شي بيع وشري، شي بيع وشري وتبعد على هادشي كامل. نضربو بشي جويجه صافي ويعفو الله ولا الصالة. داكشي اللي كاين. Faire entendre sa voix, c'est aussi l'appuyer d'images et de situations qui font appel à la réalité. Ce pourquoi le cinéma est l'art subversif, l'art de l'appel au changement. Pourtant, au Maroc, sa contribution à l'amélioration de la situation des SDF est médiocre. Voici un des rares films à contester la maltraitance des réfugiés. A Mile in My Shoes, une production de Saïd Rillab, qui fut nominé aux Oscars 2017 en tant que meilleur film en langue étrangère. Mohamed Naïman, faisant partie du casting, accepta de nous rencontrer pour nous en dire plus sur le film et sur le cinéma et la télévision en général. بدا احسن فيلم هذه السنه، يعني كان عنده تاثير، شافوه الناس بزاف، ولكن كنظن مازال انا في نظري خاص دي كابسول، يعني خاص برامج توعيه. حنا في حاجه لبرامج توعيه، بارك على المسلسلات الخردة التركيه، حاليا بعض القنوات المغربيه ما كاينينش برامج تربويه توجيهيه ترفيهيه، لان حنا كنعرفوا بزاف ان الطفل هو اللي كيكونسومي التلفازه، كيستهلك التلفازه بزاف. مع الاسف هذاك هو الميساج، وباش نوصلوا الميساج اكثر خصنا نوصلوه في التلفازه، اللي عندنا في كل قلب دار كنلقاو واحد التلفازه ولا جوج، يعني هنا غيقدر يوصل الميساج اكثر. دور السينما هي انها تطرق لبعض لي طابو، بعض المواضيع بحال التشرد والاغتصاب، اشياء اللي ما نقدروش نطرقوا لها بزاف في التلفزيون لان اكثر حتى الامكانيات كتكون محدوده. لهذا السينما هذا هو دور السينما، السينما خصها تعالج مواضيع. De son côté, Abdullah Shakiri, qui a partagé l'écran avec Mohamed Naïman, accepta de répondre à nos questions et de nous expliquer le message qu'il a voulu transmettre à travers sa participation au film. En général, تكون من الناس اللي اكثر احساس بهذه الظاهره هذه. فانا كنتمنى باسكو وي تو ريزون خصها تكون اعمال كثيره ودي كومونتير كثار، والاكثر من هذا انا كيبان لي ماشي غير نهضروا على هذه الظاهره، اشنو نقدروا نديروا. فانت كتعرض مثلا فيلم باش يدار، هذا الفيلم ديال مسافه ميل اذا ماي شوز ميزانيه ديال 400 مليون، ففي العوض نديروا فيلم اخر ب 400 مليون غير من اجل الاحساس التحسيس بليتو، علاش ما 400 مليون نلقاو شكون يستثمرها في مشروع من المشاريع لهاد الاطفال هذا. حاجه شتي الحجر حجره على حجره، وكندير واحد البلاصه من فوق وندبر على واحد الباش ديال الميكا ونفرشو وكنتوسد انا على الحجره، كنتوسد المسند ديالي شنو هو الحجر، كندير هكا على الحجر كنتوسد الحجر، الحجره هي المسند ديالي والفراش ديالي هو الحجر والغطاء هي ميكا. À l'heure où le soleil refroidissait, nous allâmes à la rencontre du journaliste Abdelkbir Bhir, qui procéda à nous affirmer le rôle des médias et le conditionnement de la situation des SDF au Maroc. Écoutez, il est très très difficile de parler des chiffres ou bien du nombre des SDF au Maroc, parce que leur nombre il est en constante évolution. Chaque instant, chaque heure, chaque mois, même chaque année, leur nombre augmente de plus en plus. Mais si on parle des chiffres, on peut évoquer les chiffres notamment de la dernière étude de l'Observatoire national des droits de l'enfant en partenariat avec l'UNICEF. Cette étude, ce rapport a démontré que plus de entre 25 et 30 000 SDF vivent au Maroc. C'est un chiffre très très frappant, c'est un chiffre énorme. Et ce rapport a démontré
encore que plus de 25% de ces enfants, plus de 25% de ce chiffre, soit 7000 enfants, vivent à Casablanca. Les médias, de par la portée de leur influence, sont les plus concernés par la conduite du changement. Ce pourquoi nous les appelons à changer de disque, à vertueusement user de leur pouvoir d'amener les gens à changer de comportement, de point de vue. Après tout, ce n'est que par le rabâchage et la pratique que les habitudes changent. Pour moi, il y a deux volets qu'il faut traiter. Il y a le premier volet qui est la sensibilisation. Et les médias font de leur mieux, les organismes médiatiques font de leur mieux pour sensibiliser les citoyens, les Marocains, concernant cette question. Il y a plusieurs produits journalistiques, enquêtes, que ce soit reportages, que ce soit des articles sur cette question. Mais le deuxième volet, les organismes médiatiques doivent faire beaucoup d'efforts dans ce volet qui est le volet de la médiation. Je pense qu'actuellement, pour régler cette question de bon, pour mettre cette problématique des SDF hors jeu, il faut être, les médias doivent être le porte-parole de ces SDF. واش كاين شي واحد اللي يبغى هاد الحالة واخا يكون العدو ديالك كاع يكون كاع العدو ما تبغاش لي هاد الحالة اللي دوزت انا يكون كاع العدو كاع العدو ديالك وما تبغاش لي هاد الحالة اللي دوزت انا ديال التخربيط والنعاس والزناقي ومشرد ومتسول ولينا الشوفية وموسخ ومغوفل وما كنمشيش للحمام والفلوس ما كاينه شايه وما عندي فين نغسل ما عندي فين نعس كنتغطى غير بالكشه والبرد عليا في الشتاء كطيح وانا مغطي بميكا الشتاء كطيح من الفوق وانا مغطي غير بميكا العام كامل ديما ديك الشتاء كنتغطى بميكا ديك الشتاء ندير ميكا عليا وكنتغطى نهار اللي كيستعمل الطاوله وغادي مع الوقت كتنزل الله العمر العظيم. إلا بدينا بواحد الحاجه بسيطه بيناتنا وكتطلب منا لا كوتيزاسيون لا بيدجي لا والو، واحد الحاجه ساهله هي اننا غادي نبدلوا النظره ديالنا دوك لي اس دي اف. ملي غادي نبدلوا النظره ديالنا لي اس دي اف وهما غادي يحسوا بانهم عضو في هذا المجتمع. ويلي انت وانا تعاوننا كاملين باش نعاونوا هاد لي اس دي اف فاحنا غادي نغيروا هاد الواقع.